India ki Hannagi Prime Minister Oiramba Rajiv Ghandhi ki Marifu Mathoi Suba Mapok Kumon Pallan Manipur Pradesh Congress Committee na Sinduna Pangthokkhre MPCC ki President Kaisa Mega Sandra Singh amadi CLP leader Okram Ibovi Singh gi luching makhada Rajiv Ghandhi ki Mapok Kumon Pallan ga mari ledena Imphal gi Assembly constituency taret fauduna back rally amasu chatki community amaga gi marakta nusi chanana leinaba amadi maribak nusiba poknabagi pausel puduna chatkiba rally ni haina MPCC ki President Kaisa Mega Sandra Fongdoki Loinana Rajiv Ghandhi ki Manglan Oiramba amaga nusinaba peace leiba community amaga gi marakta nusinaba amadi dharmajat khaidana hingminnaduna saukhatminabagi wakhalon adu aikhoi khudingmakna tham thunghannabagi damak hotna minasi haina sumhakna appeal tawki 91st birth anniversary of late Sri Rajiv Ghandhi ji mahaki mafamda aikoi laikat tauba amasung aikoi place lauminaba aikoi gi mahaki former prime minister gi mahaki manglan vision mayam madu aikoi nanghauna ningsingduna aikoi gi party gi oina sei khudingi pangthok chabani loinana Pangthoi basiga Mari Lainana, Iquina massive bike rally ama, a sober bike rally ama, Iqui Masimasu, Hikat Lekat, Tower Matung, the Iqui Pangthokani, Nasigi, Hikat Lekat, Tower Matung, the Pangthok River bike rally, see Iqui Kendra Taret, Saben Assembly constituency, the Iqui bike rally, second. Masi Setka to Ribiki, Marueva Pandamdi, Manipur, Amasung India, Maruena. Manipur se housing aikoigi violence aikoigi leiba community ani khanaba khonaba sina maram boy kanda aikoigi shanti leiba ngamdri maroiba aikoigi visionary Rajiv Ghandhi ji gi maki wakhalon unity peace communal harmony loinana national integration hariba maki adugmaba vision singasi realize tawba sung na hongna ningsingba sigi pandamda kendra taret Imphal manungi kendra taret aikona bike rally si pangthok chabani masina achauba aikoigi message sama miyam da piba ngamgani maramdi aikoi nungsinaba shanti amadi aikoigi dharma amaga community amaga nungsinana leiba masina chawkhatpa progress adagi development kaya aikoi leiba ngamgani aikoi amaga nuksinadrabadi aikoina unity in diversity khenaba mayam dharma gi khenaba jati gi khenaba language gi khenaba mayam sigi marakta aikoi unity leiba ngamon asumlaba visionary Rajiv Ghandhi ji gi asingba wakhalon se masi aikoina nanghauna niksingduna ngasi aikoina bike rally sida bigadriba message si miyam yohonna nabagi da makta kendra taret lan aikoina chatlaga minimum 500 bikers mi jangwa dagi tadana aikoi attend tawgani aduga sidagi hena sulakani aduga masina biduri message Manipur da shanti porakpa amasung khenaba singi marakta punsinare hairaga pangal aikoi gi shanti gi avol tawba peace masi mapangan kan khalhanba support tawba adigumba thawdok ama oigani haina khanjai masigi damakta aikoina singmaba bike rally asi aikoi chachabani